MC awase abamenyi be ward ya Bugusero yutoka sebunge ya Kitutu Chache South ebale no mwichano na baigo birero kubwatkana ne chinyomba chia chobonchoreria cyaba kikubwata umurero obutko bugukira rero kwirera enyibo enyinke ko yago ikakwera nigo bono babire bakorera serikali na kugania abebege ko baikiraneri ose ko bakonye bagenderie obonchorere bwabo uko nakinga kikira nasa yo nigo mu MC be ward ya Bugusero Vincent Abuga abaga kumochia serikali ya county anene kyombe kirigetenerete emebasukano ase okunyuro gwikira nasa yo asekeri aterebuna serikali bwente koli ya chinchera chokoene kyabuna bali nibo yabo yabage ko yababeire bago konyeka muri keito dipo nasanya ni gatwarganirete roboti rwa senchera yo wikirano ya kiri tibataga kinkuru tibata someria abana bane gaki ano yari ngo musimama ne jene tutetega ngatiga ngeto yekorire kiga abana bane basome gaki akakirwe sini kuri nyumba na rutira amajense ngo minyoka ngo boli metando ngakitoko somya abana tukabegita abandi yanje skuru bane brekwendi ninga kikopara bono gaki ekenekero asaba menyi bali otoigo musoche gotoka emeje wadi ya Bugusero ayegama ega yomuriro kubwata kinyomba cyabo cyoboncholia obotuko bugukira rero obotuko bwa igoro kinsa cyarenge isano nenusuga abo muriro bwatete kinyombe kiga iga kirange iga nyombe yama yarenge yagati yao muriro gansa kurwa nyomba ime tokoro muriro sokire gocha isiko akuko minyoka togokura tokobwigisirembi bose bantu mbaje liera batokonye liero muriro yo tonyolimie twateme tasto konyara tukajikobuja amaje kurwe bisima asogosira kwenibe nyingetali nekerengo abanchorori abubono ligo batigarite no moichano asuko butoka kugosemeria kwabo. Nimefungua biashara ya hoteli. Tulifunga kazi tukaenda nyumbani. Sasa tukipigiwa simu tukikimbia tukapata mtu umeshika tungeza kusaidia kitu chochote. Tafadhali naomba governor na kaunti yote mtusaidie. Vitu zimechomeka kwa hiyo nyumba ni over 200,000. Hakuna kitu tulitoa hapo hata moja. Na hiyo ndio biashara tunachikimu nayo na hiyo ndio inasaidia watoto. Chinga kecho nigo babwatoke kelelo kyabo kyobokonyi guchese serikali ya kaunti ya Kisii. Nso yo mugavana Paul Simbarati abega ko baligereria. No asara nabera igoto gusabe serikali ne kaunti etokonye kiagera konye no goto konyora kurua mbete biashara ya no mbete auto superero ya no bikobera ane machine ya nego kore gas ko ye chipipi obano chenda sabe county government ya goto konye twango saba bali twanyo tomochano tonyare gokonyo tonyare bushukirwa sinde bara batu batya na bono bale ba chibano cyarenga cyeyiye do bigete sirio bale babigete saruni nsaiga bale babigete hotel kando bale babigete bintu chama moralia tugate biashara bintu byagendere toro gusangano mwe musiebe wodi ya Bugusero Mheshimiwa Vincent Abuga oyekera na asegekorekyo nigarolekanaga ko muche serikali ya county ya Kisii yekubwaterana nekyombe kerigetenete mibasokano na greto mo minister administration oyore in charge of disaster management egiakorete no ko make sure ngolgiro burangeti agekune gakarara omonto nyarete kumnyoka gaikaga no mo direct and I want to believe ngana senge chako kurwega bugetutu omudo iwens bigoto ganyetenge gari ya nyarete gocha ne gari ekurunge water posa ekamanya goika ege bwate generator no ene generator tibwate petrol ime ekacha kubeterera ingebereria abana bechipipi na bagite ko ruturusiria mafuta make ase pipi yabo tukabeke generator ime tukamanya kunyoka chaga kurimya umuriro gegende ko limegaja kubeterera ingasomo bukone bono njuno mwe musibweria gutuma na mafuta kurunyakwe erinde kitamba mafuta go ijago jago limiga egatuke ibintu byabana iki byaire byose narenge gotebaga nande tindi kuba gukwana in the next 1 week ngonya bandamba ko nyara ko bakombezete ibintu bya byose muntu ndi bwenzi we county orare kanega ga musojo nkorunde directions taba ise go choga beza chinde chonza ntiri abandaga bagani ikina kanene and I want to repeat because itoko jaga kuwaka na ushuru tuwakanero ushuru akine igere tutake tobo konyi nturi go konyeka Giko reporter ya egetaseni nambe ya Mokiandezi TV kurwali otoigo musocho egotoke meye wodi ya Bugusero imeye bunge ya Kitutu